tro hwn ar y Cwmni Bach, mae gen i anreg nadolig go arbennig i chi. Dwi'n cael cwmni un o eiconau cyfoes Cymru, a dwi ddim yn defnyddio'r geiriau hynny'n ysgafn, oherwydd yn gwmni fi y tro hwn y Mae Dafydd Iwan. Mwynhewch. Wel, Dafydd Iwan, croeso i'r Cwmni Bach, y rhifyn nadoligaidd fel y gwelwch chi o'r addurniadau ardderchog sydd gyda ni. Wel, ie. Dwi'n mynd ddyn tinsel yn arbennig, ond dwi'n ddyn dolyg. Dwi'n wrth y modd o dolyg. Chi'n mwynhau dolyg? Beth ych chi'n mwynhau o'n y dolyg? Wel, cael y teulu yn hyd. Ac mae unrhyw achlysur sy'n dod ar... Achos dyn ni gyd wedi chwalu braidd y dyddi yma. Dwi'n mynd abod llawer o deuluoedd sydd wedi llwyddo i gadw pawb yn byw o fewn ardal gyfyngedig. Felly mae unrhyw achlysur sydd yn ddigon pwysig i ddod â phawb ynghyd ac mae'r nadolig yn un o'r hynny. Ac wrth y modd. A cadw gysylltiad â phawb a clywed stori pawb a gobeithio rhyw ddiwrnod y bydd mwy ohonyn nhw'n gallu dod nôl yn nes at gartre. Y cwlwm perthyn, ynddo fe? Ie, mae hwnna yn un o'r pethau sydd wedi newid yn ystod yn bywydau ni. Yr duedd i adael Cynefin i chwilio am waith neu beth bynnag. I fynd i'r coleg, ond gwaith fel arfer. Ac mae hynna'n golled. Mae hynna'n golled. Ond fel mab y mans, wrth gwrs, dwi rioed wedi byw mewn ardal lle oedd gynnau deulu estynedig hanesyddol felly. Felly fan hyn i ni'n dechrau. I chi'n fab y mans, a gwi fel arfer yn gofyn i'n gwesteion ni, un o ble i chi. Felly, Dafydd Iwan, un o ble i chi, neu un o ble byddech chi'n gweud i chi? Wel, na'r pwynt. Fyddai byth yn gwybod sut i ateb y cwestiwn, un o ble i chi. Achos dwi'n byw yn Nghyffiniau Caernarfon ers dechrau'r 70au, sydd bron, wel, tynnu am 60 mlynedd. A maen nhw'n dal i ofyn, o ble ydych chi'n dod? Achos maen nhw'n gwybod bod yn acen i'n wahanol. Yn wedig yng Nghaernarfon, ynddo? A hefyd, dwi'n un o'r rheini sydd yn tueddu fynd yn ôl i acen Mrynaman pan mae'n siarad â pobl sy'n byw i'r de o Aberystwyth. Heb yn wybod bron i fi hun. A pan bydd pobl Caernarfon yn clywed fi'n siarad yn yr acen ddiarth yna, maen nhw yn meddwl bod fi'n dod o'r lleiad. Ond o lle dwi'n dod? Wel, dwi'n dod o Eryri, ac o Arfon, ac o Gaiathro, Bontnewydd, Rhos Bach ydy enw'r lle dwi'n byw. Felly i ateb o'n fanwl gywir, dwi'n dod o Rhos Bach, ond os yna neb yn gwybod lle mae Rhos Bach. Ond wrth gwrs, beth dwi'n arfer dweud ydy, dwi'n teimlo mod i'n perthyn i dipyn o bob man. Teulu'n had wedi gwreiddio'n ddwfn yn Ceredigion. Teulu mam gwreiddio dwfn iawn yn Sir Faldwyn. Wedi byw wedyn yn Mrynaman, symud i Llanuwchllyn, symud i Gaerdydd am gyfnod ac yna nôl i Wynedd. Felly, y ffordd hawsa i ddweud ydy, dwi'n dod o Gymru ac mae hynny fel arfer yn ddigon. Ydy mae'n siŵr. Ond y dechreuadau yna ym Mrynaman? Wel, mae gen i feddwl uchel o Mrynaman, oedd o'n bentre, mae'n dal i fod yn bentre Cymreigaidd, ond mae wedi cael dipyn o fewnlifiad ar ôl datblygu'r M4 ac ati. Mae pobl wedi ffindio bod yna 2 rhatach i gael mewn pentrefi fel Mrynaman. Ond dwi'n cofio Mrynaman fel pentre glofaol. Oedd y rhan fwyaf o'n ffrindiau i, naill ai'n blant i lowyr neu'n perthyn i lowyr yn agos. Ac oedd y golygfa'r glowyr yn dod o'r shifft nos Drew Street, Bryn Avenue, yn olygfa
ryfeddol. Dwi'n cofio fel oedd sŵn ysgidiau hwylion ar y ffordd ac wrth gwrs oedd i wynebau nhw'n ddi a mynd adre wedyn i olchi o flaen y tân a'r llyged yn sefyll allan a mae'r olygfa yna wedi aros efo fi. Honno'n dramatig o ddelwedd. Achos oedd y sŵn yn llenwi'r stryd, sŵn ysgidiau hwylion a'r Gymraeg bendigedig yma. Ac o'n i'n edmygu'r glowyr yn i'w, meddwl amdanyn nhw lawr yn gweithio yn y ddeiar, yn cael glo i ni gael tân. O'n nhw'n arwyr i mi. Arwyr glew, arwyr glo. O sicr. Ac o'n i'n mach yn genfigenus o'n ffrindiau, achos o'n nhw yn perthyn i'r glowyr, neu'n blant i'r glowyr, ond o'n i yn blant i'r gweinidog yma, oedd hyd yn oed ddim yn perthyn i Mrynaman. Nawr te, achos y llun chi wedi dod i ni, yw llun ohonoch chi yn 4 o fois yn sefyll o gwmpas eich tad. Yn dyfa, disgrifiwch y llun. Wel, wrth gwrs, oedd y ffaith bod ni'n fab yn beibio ni weinidog yn bwysig. Ac wrth gwrs, oedd mam yn cadw ni gyda'n gilydd. Ond am bod ni'n blant y gweinidog, oedd na ddisgwyliadau arno ni. Nawr te. Ac oedd, mae'n debyg bod ni gyd yn tueddu, yn wedi y 3 hynna honno ni, yn tueddu i gicio dros y tresi tym bach bob un a hyn. Ac wrth gwrs, os oedd mab y gweinidog yn tramgwyddo yn mynd yn rhyw ffordd, oedd honno'n stori fawr. Felly oedd rhyw enw gyda ni o fod yn blant drwg. Dwi'n meddwl bod ni'n arbennig o ddrwg. Ond oedden ni hefyd yn teimlo weithiau bod ni ddim eisiau cael yn cyfyngu gormod. Mae'r disgwyliad yn ormod yn diwer oedran mor gynnar, a'i chydde ddim wedi ond bod yn y byd am gyfnod bach. Wel, oedd y ddisgyblaeth, o'n i'n gorfod mynd i'r capel, sicr yn y bore, dweud adnod, a'r ysgol Sul, a'r Band of Hope, a ymwneud â phob beth oedd ynglyn â'r capel. A doedd hynny ddim yn farn ac yn fwrn ac yn faich, achos fyna ddysgon ni i adrodd a chanu a canu mewn cor a canu'n unigol a perfformio a'r Steddfod Capel yn bwysig a'r perfformiad mawr a degnadolig a dysgu bethau yn yr ysgol Sul. Na, oedd ddim yn fwrn ac eto oedden ni'n sylweddoli yn bod ni'n gaeth i'r drefn yna yn fwy felly na llawer o'r plant eraill. Ac oedden ni'n teimlo weithiau fel bod angen torri allan o'r dros y tresi. A wedyn pam symudon ni Llanuwchllyn, yr un math o batrwm wrth gwrs, bod y cefndir yn hollol wahanol, yr un diwylliant oedd yn Mrynaman, oedd yn Llanuwchllyn, ond i fod ar gefndir gwledig amaethyddol. Siwr oedd hwnna yn newid, fel chi'n gweud, mae yna bethau sy'n debyg, ond mae rhaid bod yn teimlo fel bod y ddau le yn fydoedd ar wahân. A dwi'n cofio'r diwrnod gath dad i sefydlu yn Llanuwchllyn, oedd hi'n digwydd bod yn ddiwrnod niwlog ofnadwy. A dwi'n cofio gweld diwrnod mor niwlog, yr holl flynyddoedd fe ni'n byw yn Llanuwchllyn. Ond y diwrnod hwnnw, ac oedd lond bus neu ddau wedi dod i fyny o Mrynaman, ac ar y ffordd i'r capel, o'n i ar y bus, a glywes i, ac o edrych allan drwy'r ffenest, o'ch chi'n gweld dim byd ond niwl. Ac wy'n cofio ddwy wraig yn sgwrsio ymlaen i, a un yn dweud wrth all, beth ath dros i benne i ddod i siwd le. Ond anghofio beth hynna. Achos oedd symud i'r gogledd yn ddigon yn y dde, ond oedd symud i'r gogledd i ganol y niwl yn was. Ond mi gododd y niwl, a mi sylweddolon ni bod ni'n byw mewn lle prydferth iawn, ac nid yn unig hynny, a mae'n siŵr gen i bod hwn yn rhan o'r apel i dad pan gafodd yr alwad. Capel Michael D. Jones, pentre o Edwards as yr ifan a cychwyn yr erdd a'r gwersyll ac yn y blaen. Cor Godre'r Aran. Ac oedd y gymaint o bethau. Ifor Owen yn brifathro yr ysgol gynradd, tad y comic Cymraeg cyntaf. Ond na gymaint o bethau. Ac a wedyn oedd gennych chi hanes na hefyd. Hen hanes sefydliad Caergau, Rhifynig, a Carndwchan, yr hen gastell Cymreig.
oedd popeth gan Llanuwchllyn, a Llyn, ag Afon, a Mynydd, felly oedd Llanuwchllyn yn ail agos i Mrynaman, ac llawer iawn o dybygrwydd, bod nhw ar wahân. Ond dyw Llanuwchllyn ddim yn ogleddol iawn o ran tafodiaeth a chysylltiadau. Hynny yw, canolbarth Cymru ydy Llanuwchllyn mewn ffordd. Mae Caernarfon yn wahanol yn yw. Da chi'n gwybod bod chi mewn gwlad wahanol yn Caernarfon oherwydd mae'r acen yn gref ac dyna di acen ymhlant acen Caernarfon yn grif ac dwi'n gwybod pan eithon ni rhyw rhaglen dyledu am hanes ni oedd rhai o'r plant yn siarad ac oedd cymaint o bobl yn gweld i'n ddigri bron bod y plant ag acen cofi mor, wel ddim cofi yn ollol, acen ardal Caernarfon mor gre. Ac mae'n iaith fyw gref rywiog iawn yn yr ystyr bod nhw yn dal i fathu termau. Dyma, mae'n ddigon cri i fathu termau. Oedd y hercan am dorri gwallt. A jaman. Ie, ond mae'n rhai o'n nhw'n mwy diweddar, fel sy'n nhw'n wedi parhau'r arfer o greu geirfa i hunain. Mae'n dyfodiaeth mor gre. Ac dwi'n falch o hynny, achos un peth sgynna i ddim ydy tafodiaeth gre, sefydlog. Hynny yw dwi'n amrywio. Os ydw dwi'n gwneud cyngerdd yn y de, ar y llwyfan dwi'n tueddu i siarad iaith mwy deuol. Os dwi'n gwneud cyngerdd yn y gogledd, mae'n fwy gogleddol. Dwi ddim yn licio clywed pobl eraill yn newid acen, ond dwi'n gwneud o yn ddiarwybod. Ond mi ydych chi yn fabi weinidog, a dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth sydd yn dod yn enwedig yn hanesyddol pan oedd gweinidogion yn symud o gwmpas a'i teuluoedd yn mynd y job lot. Mae yna bobl sydd wedi llwyddo i fod yn chameleons. Achos maen nhw'n gorfod. Maen nhw'n dod o'r newydd i gymuned a maen nhw'n gorfod ffito mewn yn syth. Wel, mae'n sicr o fod yn wir. Oedd gweinidogion a pregethwyr oedd yn teithio llawer yn gorfod, addasu. A'i plant nhw yn gorfod. Wel, ond fel dwi'n dweud, dwi ddim yn licio glwb bob eraill yn newid acen a wneud Bethan enghraifft sy'n dod o ben llun. Wneud hi byth golli na newid i acen. Mae'n mor grif ac mor... Ond gyna i... Wel, oedd mam yn siarad iaith sydd Dyfaldwyn, oedd dad yn Geredigion yn benna, bod yn cael ei eni yn Cwmrymni, a wedyn oedd acen Mrynaman yn cael ei effaith arno ni, Bryman, a wedyn byw mewn llefydd eraill a'r holl flynyddoedd yn Gyffiniau Caernarfon. Yn naturiol mae rhywun yn dipyn o gamilion ieithyddol. Ond dwi'n meddwl mae Saunders Lewis dydodd yn dweud bod y pregethwyr mawr clasurol wedi creu rhyw fath o iaith oedd yn iaith oedd yn ddealladwy ym mob man. Rhyw iaith glasurol ar gyfer treithi o'r pwlpid mewn unrhyw le. Wel, mae'n debyg bod ni gyd yn fel perfformwyr yn gwneud hynny i raddau. Siwr. Felly, y 4 ohonoch chi, a'r 4 yw, pwy yw'r hynna? Hyw Credig, sydd bellach wrth gwrs wedi'n gadael ni, a fi yn ail, a Arthur Morris yn drydydd, Arthur di'r un mae bobl yn gwybod le amdano fo, mae gynno fo ffatri wlân yn ardal Drefach yn Unre, yn Cwmpen Graig, ac wedyn daddalyn Fred yw 7 mlynedd yn holenni. Felly y 3 yno ni o fewn blwyddyn i'n gilydd. Oedd y 3 gododd i fyny ym Mrynaman a wedyn oedd Alun Fred fel nhw'n dweud dipyn iau. Ac mae Alun Fred yn fwy o hogyn Llanuwchllyn mewn ffordd. O'n i'n 12 oed yn symud i Llanuwchllyn ac oedd Alun Fred yn rhyw 56. Felly o'ch chi wedi camu mewn i'r arddegau yn byw ym Mrynaman? On, ac sy'n syth i'r ysgol uwchradd, ysgol Trydandomen yn y Bala. Felly ges i ddim o'r fraint o fod o dan i farwen syth i'r ysgol uwchradd ac
Ond mae'r cysylltiadau Llanuwchllyn yn dal yn gryf. Gyda ni'n teulu no. Oedd mae'r ffrindiau yn dal ac mae'r cysylltiadau yn dal. Ac mae Alun Fred mae'n siŵr gen i wedi seilio llawer iawn o'r gwaith nath o gyda Cawn Midfield ar ei brofiadau yn Llanuwchllyn gyda'r tîm Peldroed yn fanno llide. A siwt un o chi fel crwt ifanc? Wel, mae'n anodd dweud wrth gwrs dydy. Weddol, o'n i'n licio perfformio. Oedd hynny yn sicr yn wir. A dwi'n cofio'r cynnwrf yna chi'n gael cyn perfformio yn y neuadd pam oedd yn illwyr y capeli unigol. Oedd yna steddfod ym mhob capel. Ac oedd yr enillwyr i gyd yn mynd i'r steddfod fawr yn y neuadd, yn y public hall, sy'n dal i fynd ac sy'n dal yn cinema rhyfeddol o lwyddiannus. Wel, oedd o'n neuadd fawr ac o'n i'n gynnyrfus ac yn gyffroes iawn ac yn nerfus iawn cyn mynd ymlaen ar y llwyfan. Ond ar y llwyfan, mi ro'n i'n mwynhau fy hun ac o'n i'n gwneud popeth, canu adrodd darllen ar y pryd am hynny a cerdant a canu mewn partion. A fanna ges i'r byg, mae'n siŵr, o ran perfformio. Ond fel arall, dwi'n meddwl, weddol swyl ac yn ddistaw. Ac yn digon o ffrindiau, ond efallai chydig bach ar wahân. Ond wrth gwrs, wrth fynd ymlaen, mi ro'n ni'n cael yn ystyried yn dipyn bach o lyfr brif, ond fes i roed yn academaidd iawn. A beth ydych chi leid chi? Wel, ieithoedd a mathemateg. Nes i mathemateg y lefel A. Ac James Nicholas, diweddar James Nicholas, yr archdderwydd a'r bardd, o fe oedd yn dysgu ni, a oedd o'n llawer o athro tan cyrraedd y 6 dosbarth. A gyda'r 6 dosbarth, o'n i'n mwynhau mathemateg go iawn, felly. A mae rhywun yn gallu gweld y cysylltiad rhwng mathemateg ac barddoniaeth, ynddo? Drwy rhywun fel James Nicholas. Achos allech chi feddwl bod nhw'n ddau fyd ollol ar wahân, ond dyn nhw ddim. A am hwn i bod mod i'n gweld rwan gwerth addysg mewn mathemateg llawn cyn bwysiced ag unrhyw bwnc arall am ei fod o'n dysgu chi feddwl yn glir ac yn rhesymegol. Lladin, nes i dipyn o Ladin ac mae hwnnw bob amser yn help gyda ieithoedd ynddo. Ond mynd ymlaen i wneud Cymraeg neu Saesneg fyswn i wedi gwneud fel arfer a falle, ond o'n i ddim eisiau dilyn y llwybr arferol ac felly benderfynnes i'n fian i fynd i faes fel pensaerniaeth. Yn benna, am mod i'n licio arlunio, ac oedd rhywun yn dweud bod mathemateg yn help. Ond mi glywes i wedyn bod Dewi Prys Thomas yn dod yn arweinydd, yn bennaeth Ysgol Bensaerniaeth Cymru yng Nghaerdydd. A mi nath hynny droi'r fantol o blaid pensaerniaeth. Ar y pryd, oedd yn golygu blwyddyn yn un o golegau Prifysgol Cymru, ac yna blwyddyn rhag barathaol, ac yna cwrs gradd yng Nghaerdydd. Ond erbyn i mi gyrraedd Caerdydd, oedd nhw wedi ailwampio hynna, ac mi nes i'r cwrs newydd, felly oedd yn gynnwys ambell i gwrs yn y Brifysgol yng Nghaerdydd. Ond fuoch chi am flwyddyn yn Aberystwyth, do? Do, oedd gofyn yn yr hen gwrs gradd i ni brofi'n hunain mewn ffordd, wneud yr hen, be nhw'n cael ein inters, a wedyn nes i Gymraeg, Saesneg a hanes celfyddyd gyda Garel Gapar yn Aberystwyth. Ond at ei gilydd, nes i ddim astudio ar ei lawer. Nes i fwynhau y Gymraeg gyda darlithwyr fel Gwenallt ac yn y blaen. Ac ges i'r marc gorau ar ddiwedd y flwyddyn yn Gymraeg a'r marc sala yn Saesneg. Achos oedd gan i'n llawer o ddodeb yn Anglo-Saxon, ond wrth y modd fo beirdd fel Keats a falle. Ond y pethau dwi'n cofio fwyaf o ran darlithoedd oedd Arel Gapar.
Reit. Hanes celfyddyd a groeg a rhifyn. A wedyn ar ôl mynd i Gaerdydd, wrth gwrs, Dewi Pris Thomas, y peth mwyaf am Dewi Pris Thomas oedd i ddalisaidd o. Oedd i ddalisaidd yn berle o sut mae cyfathrebu efo lluniau. Oedd yn defnyddio lluniau bob amser i ddweud i neges am bensarniaeth. A nes i fwynhau hynny, ond do'n i'm yn bensa'r da iawn, felly nath o ddim llawer o dolc y myd bensarniaeth. Bod i wedi penderfynu mynd ymlaen i ganu ac i redeg cwmni recordio a chymdeithas tai. Wel, o'ch chi'n sôn yn Aberystwyth bod chi wedi mwynhau eich hunan. A'i fanna ddechreuoch chi gyda'r canu fel i ni'n eich nabod chi? Wel, ie, y peth ydy, o'n i'n gymdeithaswr wrth redd erbyn hynny lle. Ac yn cymryd rhan bob tro oedd y Gymdeithas Gymraeg, Gymdeithas Geltaidd yn trefnu rhywbeth. O'n i fel arfer yn arwain neu'n codi ddeud straeon ac yn canu cynni yn gwerin yn ddigyfeiliant fel arfer. Ac o'n i'n teimlo sy'n handi cael rhyw gyfeiriad arall a dyna pam es i ati i ddysgu'r gitar yn Llanuwchllyn. Reit. A gweld bod hi'n gyfarol hawdd i gael 3 cord at ei gilydd a yna rhoi geiriau Cymraeg ar alawon o America yn benna, alawon symbylu a wedi gythru ac yn y blaen. Ac yna dechrau sgwennu nhw fy hun. Ac erbyn hyn, wrth gwrs, oedd y gitar wedi dod yn rhan o'r act, felly bob tro oedd angen difyru cymdeithas neu cymryd rhan mewn rhyw adloniant, wel, plonc ar y gitar ac o'n i'n canu nhw'n ngyneuon. Ac yn y nosweithiau rhyngolegol, enghraifft, y canes i gynta, y gan gynta i mi gyfansoddi geiriau galaw, sef wrth feddwl am yng Nghymru. Ac yn Abertawe oedd hynny, mewn noson rhyngolegol, ac glywodd rhywun yn TWW ar y pryd am y gan, ac gofyn mwysyn ni'n chanu hi ar y dydd. O'n i wedi canu chydig cyn hynny, ond honno gychwynodd y gyfres hir. Ac o'n i'n gorfod cael can newydd bob wythnos ar gyfer y dydd. Ac oedd hynny'n dipyn o straen. Ie, siwr. Wel, weithiau o'n i'n defnyddio canwerin draddodiadol. Weithiau o'n i'n addasu cyneuon pobl eraill. Ond fel arfer, o'n i'n dechrau sgwennu nhw fy hun. Ac oedd hi'n mynd yn ben set, dwi'n sei. Ond yn yr gyfres hir yna o ganu ar nos Fercher ar y dydd, mi adeilades i repertoire eitha hir, eitha mawr o ganeuon. Ac oedd, a mae'r hynny wedi, llawer iawn ohonyn nhw, wedi bod efo fi yn rhan o repertoire tan nawr. Oedd hefyd, wrth gwrs, mi nath y gyfres na ar y teledu yn sefydlu fi fel enw ar aelwydydd Cymraeg. Pryd oedd hynny? Wel, oedd hynny yn ystod y 60au. Oedd yn gyfnod cynerfus, doedd? Ym mob man? Oedd. A weithiau mae rhywun yn teimlo, ydyn ni'n ei gormod o'r 60au. Wel, dwi'n meddwl. A wrth gwrs sôn am y 60au, da ni'n sôn mewn ffordd fewn i'r 70au, wrth gwrs. Falle o ddechrau'r 60au i fewn i ganol y 70au. Oedd pobl ifanc ym mhob man yn y gorllewin yn teimlo a gallen ni newid y byd. Oedd myfyrwyr ar gyfandir Ewrop yn radical iawn ac yn eisiau newid y drefn. Oedd ymgyrchoedd mawr yn erbyn apartheid ac yn erbyn rhyfel Vietnam ac dros hawliau'r D&D yn Ngogledd America. Oedden ni'n gefnogol i'r hynna i gyd yn cymryd rhan mewn raliau ac ati. Ond wrth gwrs, o hynny, o'r cynnwr fyna, ac o'r teimlad y gallai pobl ifanc newid pethau, tyfodd Cymdeithas yr Iaith. Ac o ganol y 60au i ddiwedd y 70au, Cymdeithas yr Iaith oedd yn rhedeg y mywyd i bob pwrpas. Nes i roed beidio bod yn aelod o Blaid Cymru, a nes i roed beidio bod yn Gristion o ran ffydd, felly. Ond Cymdeithas yr Iaith oedd yn penderfynu blaenoriaethau y mywyd i am y 15 mlynedd yna. Ac
dwi'n meddwl o edrych yn ôl bod nhw wedi bod yn flynyddoedd ffurfiannol iawn i'r iaith Gymraeg ac i'r gymdeithas Gymraeg, achos oedd angen i ni newid yn agweddau tuag at yr iaith a peidio bod mor llariaidd ac mor barod i dderbyn pethau fel y maen nhw. A oedd angen ysgwyd y drefn. A mi ddoth yr arwisgo i ganol hyn i gyd. A mi oedd, o'n ni ar y pryd yn teimlo, rhaid ni byd yn ei gormod o hyn. Gaethon ni'n llusgo i mewn i'r arwisgo. Ac edrych yn ôl eto, dwi'n meddwl bod cyfnod yr arwisgo a'r holl gythrwfwl a'r rhwygiadau gododd yn sgil yr arwisgo, bod hynny hefyd wedi helpu'r creu'r Gymru newydd. Hynny wedi creu'r, achos mae rhaid i chi gael rhyw gyffro, rhyw dyndra a rhwygiadau. Hynny yw, mi oedd lawer o bobl i garchar, ac mi oedd hynny'n straen ar deuluoedd, a dwi'n gwybod am blant, ddathgwrlaf o'i rhieni a teuluoedd yn chwalu, ond mae'r rhan fwyaf nhw wedi cyfannu ac wedi dod yn ôl, ond yn wahanol. Wedi gweld, wedi mynd trwy'r cyfnod yna o gythrwfwl a gwrthdaro. A fel dwi'n dweud, dwi'n meddwl bod pob newid sylfaenol mewn cymdeithas yn gofyn am fynd drwy gyfnod fel yna. Mae fe'n gefndeiddwr yn diwe mewn ffordd? Oedd. Achos oedd rhaid i Gymru newid. Oedd yn hagweddiedig at y Gymraeg yn llawer hi lastwraidd a hen ffasiwn a derbyn pethau fel maen nhw. Ac oedd gwleidyddion yn cael get away, fel dyn ni'n deud, efo pethau fel I'm all for the Welsh language, but this is going too far. Math o beth, ynddo. Fel mae pobl yn tueddu i ddweud, nawr, a dyn ni gyd yn cytuno bod eisiau achub y blaned ac bod yn wyliadwrus ynglyn â newid hinsawdd, ond dwi ddim yn credu bod chi eisiau mynd mor bell. Dwi'n gweld yr un agweddau yn dod allan, ond mae'r bobl sy'n gwirioneddol ofni'r canlyniadau yn dweud mae rhaid i fynd drwy gyfnod arall o gyffro a tyndra a gwrthdaro os ydyn ni am ddod allan o'r ochr draw. Felly, o'ch chi'n gweud yn ystod y cyfnod hynny yn y 60au mewn i'r 70au, mae Cymdeithas yr Iaith oedd yn eich gyrru chi. I wneud beth? Oeddech chi'n canu? Oeddech chi'n ymgyrchu? Oeddech chi'n protestio? Wel, fydda i ddim yn rhannu'r pethau yma. Dwi'n gweld y cyfan o'n i'n trio wneud fel rhan o'r un genhadaeth mewn ffordd. Hynny yw, o'n i wedi sefydlu Cymdeithas Tai Gwynedd, a dwi'n dal i weithio o Tai Gwynedd, i ddarparu tai i bobl leol am rent ac i gadw iddo yn wylo Cymru. Sefydlon ni cwmni recordio sain sy'n dal i fynd i recordio talentau Cymru a'i cyflwyno nhw i'r byd. Mi oedd hynny'n rhan o'r un genhadaeth ac oedd y canu. Oedd y canu a'r protestio neu'r ymgyrchu, well gyda'r gair ymgyrchu, am fod o'n fwy positif na protestio, achos nid protestio'n unig oedden ni, ond ymgyrchu dros ffordd newydd o ddelio gyda'r iaith Gymraeg. Ac oedd y cyfan yn rhan o'r un peth. A pam ddechreuais i bregethu wedyn yn dechrau'r 80au, mi ro'n i'n gweld hynny hefyd yn barhad ac yn estyniad o'r un peth. Achos dwi'n cofio yn had ag eraill yn pregethu o'r pwlpit ac yn sôn am y bobl oedd yn sefyll yn erbyn apartheid yn Ne Affrica enghraifft. Donald Soper a Twtw'n ddiweddarach. Hynny yw, oedd Cristnogion amlwg yn unieithu hynny efo'r achos yna. Ac o'n i'n meddwl bod hynna'n bwysig ac yn rhan bwysig o'n nealltwriaeth i o Gristnogaeth. Achos i mi radical oedd Iesu Grist, oedd eisiau newid y drefn, oedd mewn gwrthdaro cyson gyda'r awdurdodau, oedd wedi troi gair Duw yn rhywbeth mecanyddol bron o reoliadau. A felly dwi'n gweld Gristnogaeth yn y lliw yna, yn y cyd-destun yna o fod angen newid y byd. Felly maen nhw'n perthyn i'w gilydd. Perthyn i'w gilydd. A felly, nid mater o'n i'n gwneud hyn a hyn a hyn, ond wneud y cyfan gyda'i gilydd, ond mewn gwahanol ffyrdd. A dwi'n ffodus yn hynny. Hynny, dwi'n rhaid wedi gweithio am gyflog i neb
arall, felly, naill ai'n gweithio i ryw gorff dwi wedi creu fi hun, neu yn cydweithio, neu'n gwirfoddoli gyda rhywbeth dwi'n teimlo sy'n rhan o'r cyfan. A mae'r canu wedi bod yn rhyw fath o gyfeiliant ag yn fynegiant o'r cyfan yma, ynde. A dwi'n dal i fynd ar gitar efo fi ambell i gapel, ynde, dim bob syl. Dwi'n eisiau troi'r bregeth yn berfformiad yn yr ystyr yna. Ond weithiau mae Cawn yn taro i ddod ar i'w neges drosodd. Ac felly, unwaith eto, dwi'n gweld y cyfan fel un genhadaeth. Ac wrth gwrs mae'r cyfan trwy gyfrwng y Gymraeg. Sydd yn greiddiol i'r cyfan, yn ffordd o fynegu pob agwedd o hwnna, gnewch popeth yn Gymraeg. A dyna sydd wedi bod yn galonogol ydy gwir yn ystod y flwyddyn y ddwytha yma. Yn ywedig drwy yma o hyd ar pêl-droed ydy bod fi'n teimlo rhywsut bod genhadaeth yma wedi torri drwodd i'r di-Gymraeg. Dim mewn... Ac eto, mae rhai o'r pethau mae pobl wedi bod yn deud wrthai yn agoriad llygad, ynde. Dach chi'n gwybod, bod nhw... Dwi'n newydd sgwennu llyfr yn Saesneg i egluro cefndir y gan a chefndir yr ymgyrchoedd. A dwi'n meddwl bod hynna'n beth reit bwysig oherwydd chymod ges i lythyr yr enghraifft gan rhywun o America yn dweud bod y gan yma o hyd yn ysbrydoliaeth iddo fo. A doedd ddim yn deall y geiriau. Ac yna, pan welodd o gyfeithiad o'r geiriau, oedd o'n deud, wel, oedd hi hyd yn oed yn fwy o ysbrydoliaeth. Ac oedd o'n cyfadde, oedd gynno fo broblemau wedi bod o iseldra. Ond oedd o'n dweud, bob bore rwan, pan ddau'n clywed gweithio pawb o phopeth dwi yma o hyd, mae hwnna yn rhoi rheswm i fi wynebu'r dydd. Ac o'n i'n meddwl, argol, mae pŵer sy'n gan, a dweud y peth mwyaf syml, yn rhyfeddod, ynde, achos dydy'r un sy'n cyfansoddi ddim bob amser yn sylweddoli y pŵer sydd gan ambell i gan. Ac felly dwi jyst yn derbyn, yn ddiolchgar, bod yma o hyd wedi rhyw fath o ysbrydoli. Ac cymaint o bobl sydd wedi dweud wrthai hefyd, sy'n ddi-Gymraeg, pethau fel, dwi a'r wraig wedi penderfynu, bod ni'n byw yn Buckinghamshire, dyn ni wedi penderfynu bod ni'n mynd i ddysgu Cymraeg. Ar ôl y profiad y gan yma. Neu bod nhw'n deud, o'n i'n sylweddoli bod chi wedi bod yn y carchar, a fi'n deud, argol, mae'n ganoedd o'n bobl wedi bod yn carchar. Fe'n gorddeud un bach, ond mae'r ffaith bod yna gymaint o bobl wedi bod yn barod i fynd i garchar dros yr iaith Gymraeg yn ffaith na ddylen ni ddim anwybyddu. Ac yn sydyn reit, mae plant Cymru'n cael clywed hyn yn yr ysgolion. A mae mor bwysig. Gai fachu ar hwnna felly. Beth arweiniodd at hynny a sut brofiad oedd hynny i chi? Mynd i garchar? Wel, oedden ni gyd pan sefydlwyd Cymdeithas yr Iaith Gymraeg yn gwybod mae'r gwahaniaeth mawr rhwng y Gymdeithas a'r mudiadau wedi bod cynt. Yn sylweddoli, os ydyn ni'n torri'r gyfraith drwy eistedd y ffordd neu dorri fewn i adeilad y BBC, a os ydyn ni'n cael yn dirwyo y ffordd amlwg o gario'r ymgyrch a'r brotest ymlaen oedd gwrthod talu'r ddirwy, a bydde hynny fel arfer ar oen i garchar. Felly, oedden ni gyd yn barod mewn rhyw ffordd ac yn sylweddoli bod hynny'n rhan o'r ymagwedd newydd yma. Ac pam laniais i yn y garchar yn y diwedd, a doedd o ddim i fod am gyfnod hir, ynde, mi roedd na lawer iawn o goeddusrwydd am y peth, ac oedd na lawer iawn o ddigwyddiadau'n digwydd ar gorn y ffaith y mod i wedi cael yng ngharcharu. Oedd y profiad o fod yn y carchar yn ddiflas ar un wedd, ond yn addysg ar wedd arall. Dwi'n credu mae camgymeriad sylfaenol dyn ni'n neud yn y gyfundrefn gosbi ydy trin carcharorion fel tasen nhw'n llain a dynol felly, hynny yw rhoi rhif iddyn nhw a'i galw nhw wrth y rhif yn ytrach na trin nhw fel pobl. A dyn ni ddim yn mynd i'w gwella nhw, neu gwella ni'n hunain, heb
drin carcharorion fel pobl o gig a gwaed ag enaid all newid. A dwi'n meddwl bod hwnna'n gamgymeriad sylfaenol, a mae yna lawer iawn gormod o bobl yn carchar, ddyle ddim bod yno. A llawer iawn o ferched wedi dwy'n am resymau digon dealladwy. Yn y carchar yn de, a'i plant nhw, mae'r beth yn wirion yn de, bod ni'n gwario gymaint o arian ar gyfundrefn sydd ddim yn gwrdd yn gwella pobl. Dwi'n gwybod bod hi'n gwestiwn cymleth ac anodd, ond dwi'n credu bod ymhrofiad i ag eraill yn y carchar wedi dangos i ni bod yna wendidau sylfaenol. Ond ar wahân i hynny, mae carchar fel llefydd tebyg, felly fel sbyty i raddau. Mae'r cyfnod ydych chi'n gallu dreulio yno gyda pobl eraill sy'n yr un cwch ac yn yr un argyfwng yn gallu tynnu pobl at ei gilydd mewn ffordd arbennig iawn. Ac yn aml iawn, mae rhywun yn gadael sbyty er enghraifft ac rhyw hiraeth ar ôl y lle. Fath a gadael gwersyll. Ond oedd rhaid math i'r carchar. Oedd chi'n creu rhyw fath o frawdoliaeth gyda'r carcharorion eraill. Bod lot o nhw'n meddwl bod chi off eich ben am bod chi'n dewis mynd i carchar. Oedd na rhyw frawdoliaeth na. Ac yn gofyn beth, oedd fynd i Abertawe dros nos yn achos y cynllwynio. A fel oedden ni'n gadael yn y bore i fynd i'r achos oedd yn achos reit fawr yn y Brawdlys. Oedd y carcharorion i gyd ar y balcony achos oedd Fred Francis wedi bod i mewn yn o'r ers misoedd yna. Ac fe nalle oedd o'n mynd yn y bore efo'i feibil yn ei law i'r llys. A'r carcharorion i gyd yn gweiddi pob lwc iddo. Ac yn deud, best of luck, Fred. Have a good day. You tell them. A Fred yn mynd ei feibil. Ac yn yw, mae na fath beth a brawdoliaeth mewn carchar a chwaeroliaeth achos dwi wedi clywed merched yn sôn am yr un math o beth. Mae'n brofiad. Mae'n brofiad. Ac wrth gwrs, rai o'n arwyr i oherwydd bod yn had a mam yn genedlaetholwyr ac yn eddychwyr, oedd y bobl oedd wedi mynd i garchar yn edrych na ymuno ar fyddin. Pobl fel Chris Rees ag Weldo ag Emrys Roberts. Oedd na sawl un oedden ni'n nabod yn gwybod amdani nhw. Oedd wedi dewis mynd i garchar, a wedi cael eu carcharu am i bod nhw'n heddychwyr neu am i bod nhw'n genedlaetholwyr. Ac o'n nhw'n wedi gwneud i'n byd, dim ond bod nhw wrthwynebwyr cydwybodol ag ati. Felly, oedd y syniad o mynd i garchar ddim yn ddiarth. Ac wrth gwrs, oedd y 3 pen y berth hefyd yn arwyr. Ac oedden ni'n gwybod i hanes nhw. Felly, oedd yn y traddodiad yna. Ond nid mynd i garchar sy'n bwysig yn y pen draw, ond wrth gwrs, lle ydych chi'n cyrraedd. Lle ydych chi'n cyrraedd efo'r ymgyrch, a sut ydych chi'n cael y neges drosodd. A dyna unwaith eto lle dwi'n dod yn ôl at pa beth o'n i'n trio wneud, y canu a'r pregethu, a'r ymgyrchu, a'r gweithredu cadarnhaol gyda sain a tai Gwynedd. Bod y cyfan yn rhan o'r un peth yna. O'ch chi'n gweud bod chi wedi cychwyn, yn rhan o gychwyn tai Gwynedd a sain, yn rhywun sydd yn hoffi creu, yn hoffi roi dechreuadau, yn hoffi bwrwyddi. Ac dwi'n barod iawn i gydnabod fan hyn, yn aml iawn, mae bobl eraill oedd yn gwneud y gwaith. Hynny yw, dych chi'n gallu gwneud pethau fel yna heb gyfeillion, ac heb ffrindiau sy'n gwybod mwy na chi am y maes. Felly, efo sain er enghraifft, Hugh Jones nath gynnal y sain am y blynyddoedd cynnar. Ac mae o'n un sydd yn rhoi holl sylw i un job ar y tro, fel dyn ni wedi gweld yn ei yrfa fo wedyn ynddo.
O'n i'n gwibio i mewn ag allan o sain a gwibio i mewn ag allan o tai Gwynedd. Ond oedd gynnon ni bobl oedd yn cynnal y gwaith o ddydd i ddydd. Y strwythyr y rhwydwaith. Da chi'n gosod y peth i fyny ac yna yn deall digon ohono fo i weld sut mae cario ymlaen. Ac yn rhyfeddol, mae'r gweitha'r cyfnodau anodd, mae sain a tai Gwynedd wedi cadw i fynd. Ac wrth gwrs wedi arwen at nifer o ddatblygiadau eraill tebyg. Ac mae hynny wedi bod yn gryn foddhad. Mae sain enghraifft oherwydd yr chwyldro digidol sydd wedi taro popeth ac wedi taro'r byd recordio yn fwy na dim oherwydd bod yr gerddoriaeth bellach allan yna yn yr ellar neu yn y cymyla. Mae rhywun wedi gorfod ail strwythuro ac ail feddwl ac wedi dod i gwmni llai sydd yn dechrau ail dyfu nôl ond yn y cyd-destun newydd ac yma yna gerddorion ifanc wedi cymryd drosodd y stiwdio ei hun. Felly... Mae yna esblygiad yn does? Does o ddim aros yn llonydd? Fedrwch chi ddim aros yn llonydd. Yn arbennig mewn unrhyw fyd technolegol. Mae rhaid symud, mae rhaid defnyddio'r dechnoleg newydd o hyd a gwneud y gorau ohoni a gweld sut mae'r Gymraeg yn gallu gwneud defnydd ohoni. A dyna sy'n ddiddorol efo'r byd digidol yma. Mi oedd rhain o'n i'n ofni a gallai hyn fod yn ergyd farwol i'r Gymraeg, ond mae wedi rhoi cyfle gwych i'r Gymraeg hefyd. Am y tro cynta, mi allwch chi fyw yn Honolulu a gwrando ar recordau Cymraeg drwy'r dydd. Oherwydd y wir yngwladol. Ac mae hyn yn newid aruthrol. Byswn ni'n dweud bod na fwy o wrando ar Gymraeg bellach ar gyneuon Cymraeg enghraifft na sy'n rioed wedi bod o'r blaen oherwydd bod y byd yn medru i gyrraedd o. A dyn ni'n cael tystiolaeth bod pob math o bobl yn gwrando ac yn prynu ac yn ail wrando. Ond wrth gwrs, y colledion ydy'r hen gymdeithas Gymraeg draddodiadol, pobl sydd ddim yn defnyddio'r we a ddim yn siŵr iawn beth i ystyr ar-lein. Wel, a nhw oedd yn arfer mynd i'r siop i brynu record dros y counter. A nhw sydd wedi colli allan. A mae hynny'n dilema, mae hynny'n broblema. Sôn am faes arall dwi'n wneud ychydig y waith gyda Age Cymru, gyda gwasanaethau hen bobl. Mae yna gymaint o bethau rwan, mae pobl yn colli allan o'n nhw oherwydd nhw ddim ar-lein. A nid i bai nhw ydi hynny. Felly, dyn ni'n trio addysgu rhai pobl hun sut mae defnyddio'r we, sut mae defnyddio'r tabledi ac yn y blaen. Ond mae rhaid ni gofio amdani nhw, a rhaid i ni beidio dweud, gewch chi'r wybodaeth i gyd ar-lein. Dyna'n golygu dim i rai bobl. A felly mae rhaid gofalu bod ni ddim yn gadael nhw ar ôl. I chi wedi bod yn hymwybyddiaeth ni yn genedlaethol ers y 60au, ac sy'n ni'n meddwl bod ganddyn ni gyd rhyw fath o berthynas gyda Dafydd Iwan. I ni wedi gwrando ar eich recordiau chi, ni wedi clywed chi'n siarad ac yn y blaen. Beth am yr ochr bersonol, y teulu, sut mae hwnna'n ffito mewn i'r un peth mawr yma gyda chi? Cwestiwn da. Wel, fel dwi wedi deud yn gyhoeddus yn llyfrau, mi dorodd ymriodas gyntau yn y diwedd oherwydd bod y pethau eraill mae i gyd yn cael y blaenoriaeth dros y berthynas deuluol. Ac o edrych yn ôl, os ydych chi yn y byd adloniant, neu'r byd gwleidyddol, neu unrhyw fyd lle ydych chi'n ymgyrchu, mae gennych chi straen yn tyfu mewn perthynas deuluol, fel arfer. Rowch i'r trin efo'i gilydd, a ydych chi'n trio wneud yr amhosib. A dyna ddigwyddodd yn y diwedd. Gyreiddon ni bwynt lle roedd Marion a finne yn teimlo lle sy'n ddim parhau. O'n i'n dal i ryw obeithio y gallen ni, ond oedd hi dweud na,
diolch yn mynd i weithio. Felly, mi sy'n mynd i allan a mynd i fyw i Gynarfon am gyfnod i ymyl ysgol y plant. A mae'r berthynas o'r plant wedi parhau'n rhyfeddol o dda. Ac yna pan nes i briodi Bethan a chael y 2 fab arall, mi oedd y plant i gyd yn ymwneud â'i gilydd ac yn dal i wneud o'i gilydd yn dda iawn. Dwi'n mor falch o hynny. Ac mae Bethan wedi yn angori fi gweithio'r ffaith yma di'n dal i grwydro. Ond mae gen i hi i diddordebau a'i ffethau ac mae Rhos Bach yn gartre sefydlog iawn i ni bellach ac fel dwi'n deud, cael y teulu y cyfan at ei gilydd yn bleser bendigedig a dwi'n ddiolchgar iawn i'r plant. Maen nhw gyd yn cyfrannu teg at... Felly, wrth gwrs, ond mae yna bersona cyhoeddus a mae yna berson preifat. Ac dyw'r ddau ddim bob amser yr un beth. Ac eto, dwi'n gobeithio mod i ddigon o ddyn traed ar ddeiar i beidio colli mhen ar bethau fel enogrwydd ac yn y blaen. Wedyn pan ddath yr enogrwydd mawr newydd. Wel nawr te, at hwnny ni'n dod yn dyfe. Mae Dafydd Iwan yn rhywun fel o'n i'n dweud sydd wedi bod yn yn ymwybyddiaeth ni ers y 60au. A rhyw ailenni wedyn ni, chi wedi bod wrthi yn ddygyn ar hyd y blynyddoedd, ac fel i chi'n gweud, mae'r elfennau gwahanol yma'n rhan o'r un peth. Fedrwch chi ddim datod un oddi wrth y llall. Ond yn sydyn, mae'r canu yn dod i rwle newydd. Mwyaf dwi'n meddwl am y peth yna. Mi oedd yr perfformiad cyntaf yna gyda'r wal goch, fel maen nhw'n cael ei galw, yn Stadiwm Caerdydd, ym mis Mawrth flwyddyn diwetha, yn drobwynt mawr yn y mywyd i. Achos oedd o'n brofiad ysgytwol. Tan y funud ola, o'n i ddim yn gwybod fysa fo'n gweithio. Hynny yw, o'n i wedi canu ar blaen stadiwm drws nesaf, neu stadiwm arall yn Caerdydd ag yn Llanelli, ag ambell i stadiwm arall, ac dyn nhw ddim yn bethau hawdd i'w trefnu, a dyn nhw ddim yn gweithio bob tro, a dych chi ddim yn clywed y cyfeiliant, a dydy'r dorf ddim yn clywed chi'n iawn. O'n i'n gwybod allan popeth fynd, ond o'n i wedi gotio gofalu tro yma, bod pob peth technegol yn ei le. Ac yr unig beth allan fynd o'i le ydy bod y wal goch yn anwybyddu rhywun, ynddo? Ac o'n i'n deffro'n chwys oer am bell i noson yn meddwl arn, beth o'n i jyst yn sefyll na yn canu ben fy hun. Ond pan ddath yr cefnogwyr i mewn, o'r fas bwer a fas basiwn, yn union fel tas yn wedi cael ei hyfforddi am fusoedd. Dwi jyst yn cofio gweld eich gwyneb chi. Wel, mi oedd o'n brofiad emosiynol. Ond oedd o'n fwy na hynny. Hynny oedd o'n rhyw fath o ben llanw blynyddoedd o ganu'r gan yna. Dwi'n gorffen pob cyngerdd ers 20 mlynedd efo'n canu'r gan yna. Ac yn sydyn reit, mi roedd na 30,000 o bobl yn canu efo fi. Sut oedd hwnna'n teimlo? Wel, oedd o'n... Chi wedi canu hi... Dyma fi'n gweud ynglyn â'r dyfal barhad. Chi wedi dyfal doncio. Allech chi fod wedi rhoi'r gorau iddi? Nethoch chi ddim? Na, dyna'r unig dyna'r unig gryfder sy'n gynnau, dwi'n meddwl, ydy dyfal barhad. Gosh. Mae yna gerddorion llawer yn gwell na fi, mae yna feir llawer yn gwell na fi, mae yna bob math, mae yna gwleidyddion yn sicr gwell na fi, ond mae'r dyfal barhad, mae mor bwysig, mae'n bwysig i fi, a mae'n bwysig i Gymru. Nid mod i wneud o, mae'n bwysig yn bod ni'n dal ati. A dyna di'r elfen sydd yn y gan, wrth gwrs, yn den gweithio pob o phopeth. Mi rydyn ni yma o hyd. Nawr, mae rai bobl wedi berniadu hynna ac yn dweud bod o'n pwy da ni, pwy di'r ni yma sy'n dal yma, a bod o'n llawer hi fyfiol. Wel, nid yna ge. Mae hanes Cymru ar hyd yr oesau yn fater o sefyll i fyny dros hawliau
Merched Beca, rhoi gyfel y degwm, yr chwarelwyr, a'r glywwyr, a'r gweithwyr dir, a'r ffermwyr, a'r tyddynwyr, a'r troi allan. Mae o'n rhedeg drwy'n hanes ni, a Cymdeithas yr Iaith wrth gwrs. Mae'n fater os dal ati. A dal ati ydi o, yn yw dyfal barhad, a dyfal donc, a dyna dwi'n meddwl sydd wedi rhoi mwyaf o foddhad i mi, ydy bod y neges yna wedi mynd drwodd, a diolch i'r fideo wych nath Sion Llwyd ac eraill roi at ei gilydd, yn clymio efo hanes radical Cymru, yn clymio efo chwaraeon Cymru, ac hefyd mewn ffordd yn clymio efo popeth dwi wedi wneud, yn yn clymio efo'r Cysnogaeth ac efo'r iaith ac efo'r diwylliant ac efo hanes radical Cymru. Gweithio pawb o phopeth dyn ni yma o hyd. Ac neges syml iawn. A fel wedwch chi, mae yna bobl yn gallu cymryd o hwnna, be maen nhw angen. Y bachgen yma gysylltodd â chi i ddweud, gweithio pawb o phopeth, rydw i yma o hyd. Yn hollol. A dyna mae'n debyg ydy, a dwi'n meddwl bod enghraifft cerddon ymlaen yn gryfach Cawn na yma o hyd. Ac eto, cryfder yma o hyd ydy'r neges syml, a yr syniad syml yna o roesi. Ac dyna pam a clybiau wedi licio fo, a dyn ni wedi cael amser calad, ond dyn ni'n dal yma. A dyna pam dwi'n meddwl, gyda help y gerddoriaeth, dyna pam mae wedi taro tant gyda cnifer o Gymru hefyd, ynddo. Ac wedi... I ni wedi chanu hi fel can yn y capel. Fel emyn, os bynnwch chi yn y capel. Wel, dwi wedi chanu ddi mewn, dwi wedi bod yn rhan o gynulleidfa neu chanu ddi mewn angladd. Mae'n gan ryfedd, yw canu mewn angladd, ond dyma pobl yn gofyn amdani. O'n i'n cofio un gwasanaeth angladd, oedd yn wedi coeddi'r geiriau yn rhan o'r daflen. Chi a Robbie Williams, fi'n credu sydd ar ben y restr felly, o ran angladdau. Fo ai angel. Fe ai angel, chi a'ch yma o hyd. Wel, dath na bachgen atai ar ddiwedd un o idfa. Bachgen sy'n cael ei gyfri gan y byd yn ddiffygiol mewn rhyw ffordd, ynddo. Ac eto mae'n sgrifennu emynau bach syml i hun. A dyma fo'n dweud ata i ar ddiwedd y bregeth ac yn dweud, dylech chi sgwennu geiriau newydd i yma o hyd am Iesu Grist, achos mae Iesu Grist yma o hyd. A dyna dweud, ynddo, yn yw, dyna di hanfod Cysnogaeth. Ynddo, bod y person canolog yma sy'n ymgorfforiad o neges Duw i'r byd yma o hyd. Hynny yw, fedrwn ni'n dianc o ddiwrtho fo. Mae yma yn bywydau ni. Ac o'n i'n meddwl, gan y diniwed y ceir y gwir, ynddo. Ac felly, dwi'n gobeithio bod yma o hyd yn cario rhyw elfen grefyddol. Rhai blynyddoedd yn ôl, es i ati i gyfeithu yng nghaneuon ni, achos y rhan fwyaf nhw wedi cael ei gyfeithu ar gyfer y teledu, ynddo. Ac oedd Geraint Lyfgren wedi cyfeithu llawer o'n nhw i Fydragodl. A mi nes i feddwl, Duw, tybed faint o'r rhain fedra i roi mewn Fydragodl yn Saesneg. Dyna oedd rhyw ymarferiad oedd o, ac eto maen nhw ar gael. Ond wrth i cyfeithu nhw, mae rhywun yn gorfod mynd dan groen y geiriau, achos ydych chi ddim jyst cyfeithu'n llythrenol. Ond wrth diweddasu nhw i iaith arall, o'n i'n sylweddoli bod na ryw is-lais grefyddol i lawer iawn yn ei ni. Yn yw, allai ddim disgrifio fe mewn rhyw ffordd arall. Mae na elfen, enghraifft y gan a yn fod hael y machlyd. O pam cyfansoddes i hwnna, o'n i'n rhyw dybio mae can serch oedd hi. Ond erbyn hyn, dwi'n meddwl sicr bod hi'n sôn am unrhyw beth y medrwch chi golli a medrwch chi droi cefn arno fo, ond sydd yno yn disgwyl amdano chi os ydych chi'n fod o'n credu. Nawr, mi all fod yn serch, yn gariad, mi all fod yn Gymru,
neu mi all fod yn ddiw. Yeah. Os maen nhw yno yn disgwyl amdano ni os ydyn ni'n credu. Dyna sy'n neud can dda felly, ynddo fe, yw bod chi'n gallu cael yr heina yma'n eistedd gyda'i gilydd. Ie, a weithiau, diw'r un sy'n sgwennu neu'n cyfansoddi ddim yn llawn sylweddoli beth sy'n ni wrth i chyfansoddi hynna. Na mae hynna'n beth diddorol. Beth wy'n mwynhau ynglyn â siarad â chi nawr yw gweld sut mae popeth yn perthyn i'w gilydd ac yn plethu i'w gilydd. Does gen i gynnig i glywed pobl yn sôn am bethau'n dweud mae hwnna beth gwleidyddol, felly dwi hwnna ddim byd i wneud a be ni'n trafod heddi. Dwi'n teimlo bod popeth yn perthyn. Wel, dyna'r pwynt. Cofio mynd i ryw glwb unwaith yn byw Maris ac rhyw asiantaeth oedd wedi dod i gysylltu ar efo fi. Dwi ddim yn defnyddio asiantaeth fel arfer. Ond dweud, they want a Welsh night in byw Maris. Ond sy'n David's Day. Mi aina ar ran diddordeb. A dyma'r dyn oedd yn rhedeg y clwb yn dod i gyfarfod â fi wrth y drws ac yn dweud, look, we have three rules in this club. No politics, no religion, a dwi'n gwybod be arall. Wedi sydd fel, I might as well go home. A be wedi ei ganu. Ond, a be oedd yn rhyfedd am y noson hwnna, oedd llen twllwch ac dim ymateb i ddechrau. A siarad Cymraeg o'n nhw, dim ymateb, siarad ben Saesneg. Ond erbyn yr ail ran, o'n i'n gweld, oedd rhaid dechrau gofyn am ryw gan a ryw ymateb. Erbyn diwedd y noson, oedd yn amlwg oedd rhan fwyaf o'r bobl yn siarad Cymraeg. Ond jyst bod nhw ddim wedi arfer yn y clwb yna, bod i Cymreigdod. Ac oedd un noson bach i dda. Ac lot o wersi ddysgu o'r noson fel yna, yn yw, mae gymaint o sefydliadau yng Nghymru yn cael ei rhedeg mor a cadw'r Cymreigdod a'r Gymraeg allan ohoni de. Cos erbyn hyn, does neb yn meiddio dweud wrthau dim politics. Yn yw, i ryw radda, mae gwleidyddiaeth Cymru wedi dod yn beth mwy agored. Mae'r syniad am annibyniaeth yn beth mae pobl yn fodlon i drafod yn resymol, ac mae hynny'n beth da. Ac mae ysgolion, lle oedd ysgolion o'r blaen yn ochelgar iawn a dweud, da ni'n mynd sôn am wydyddiaeth efo nhw, de. Rwan, maen nhw'n gofyn i fi fynd i ysgolion i sôn am drwyrin. Ac i sôn am gynbethas yr iaith. Ac i sôn am y profiad o fod yn carchar. Ond gwleidydd yw bywyd, ynddo fe? Hynny yw, i mi, yr unig beth sy'n berig mewn gwleidyddiaeth ydy'r cam ddefnydd mae rhywun yn neud o gwleidyddiaeth. Neu defnyddio pŵer mwyn boddhau uchelgais bersonol, math yna beth. A dyna'r unig berig mewn crefydd. Mae posib cam ddefnyddio crefydd. Mae posib cam ddefnyddio Cristnogaeth fel mae Donald Trump yn gwneud. Hynny yw, mae'n lawer iawn o capeli yn llawn yn America, a mae llawer ohonyn nhw yn meddwl mae Donald Trump ydy'r Mesoea. Wel, hynny yw, fyddai'n deud hyn ar ymrygethau, hynny yw, pidwch yn meddwl mae capeli llawn ydy'r unig brawf bod Cristnogaeth ar waith, hynny yw, mae'r cam ddefnydd mae pobl yn gallu gwneud o unrhyw grefydd. Mae'r cam ddefnydd sy'n cael ei wneud o Islam yn yr un, wrth gwrs, yn Llanuwchllyn. Mi ydych chi'n mynd ac yn pregethu ar Sul? O, dwi'n dychryn weithiau pan ddau'n cael dyddiadur newydd a dwi'n rhoi yn hyddiadur Sul i mewn ac pryd mae hyn yn mynd i stopio achos nawr, yn wedi gwybod gweinidogion a pregethwyr yn prynhau bod capeli yn prynhau hefyd yn yw dwi'n gwybod sut dwi'n weithiau stwffio 2 neu 2 neu weithiau 4 oedfa i mewn ac yn sylweddoli bod fi'n pen arall y wlad ar un Sul? Ac yn os yn gynt yn rhywle Llafod Deir. Dwi'n trio yma na bobl eraill yn trio cael mi i gallio efo hynna. Ond mae mor anodd achos bod nhw'n trefnu'r siliau yma ymlaen. Ond mae'n llyfr, ddau'n mynd bob 5 mlynedd efo llyfr Sul.
Ac mae'n llyfr presennol i'n dod i ben mewn 2 blynedd, a dwi'n meddwl mae hwnnw fydd yr ola. O'n i'n gweld bod fi wedi sgwennu ar y llyfr dwytha ond un siliadur ola, ond dwi'n dal i fynd. Ac mae'n anodd dod allan ohoni rhywsyd. Ac eto, dwi'n myndio. Dwi'n meddwl mae pregethu ar y sil sy'n cadw yn rhaid ar y ddear am henni y weddol gall. Achos mae rhaid cael pwrpas i'r cyfan, a mae rhaid cael angor. Ac i mi, Cristnogaeth ydy'r angor, hynny yw. Dwi'n gwybod bod yna rai bobl yn gweld y byd drwy lygad Marx, ond dwi ddim yn arbenigwr ar Marx, ond lle oedd o'n colli dwi'n meddwl, ydy bod o ddim yn gweld pobl fel corff ag enaid, ynddo, bod nhw'n gweld ystyr na phwrpas i'r dimensiwn ysbrydol. A dwi'n meddwl bod rhaid i ni. Ie. A mae popeth yn clymu i'w gilydd. Wel, hollol. Efo caneuon, i fynd yn ôl yn caneuon, mae Cawn yn mynd i cyffwrdd ar ysbrydol. Dyna pa mae emynau mor bwysig i ni, de. Yn i'w, mae'n mynd i cyffwrdd ar enaid. O ddiffyg gair gwell. I chi'n sôn am eich siliadur chi, bod e'n dod i ben mewn 2 flynedd. Mae'n gorff o gofyn, beth sydd gyda chi ar y gweill yn gyffredinol? I chi'n ddihysbydd o ran eich egni? Chi'n dal i fynd? I chi, fel wedodd rhywun rhywbryd, yma o hyd ac yn parhau i fod yma i'r dyfodol? Wel, ie, mae rhaid i bawb sylweddoli bod na... Wel, dwi'n yn gwybod. Niw, mae rhywbeth i ddeud dros marw'n y tresu. Ond dwi'n cael boddhad mawr o hwnna fo. O'n i'n eithwr, fel da ni'n siarad, o'n i'n eithwr yn mynydd y garreg. Lle'n llawn. A Cymreigdod yn byrlymu. A hwyl. Ac atgofion am rei mae'n noson fel yna yn dda i'r corff a'r enaid ac dwi'n dal i gael nhw yn rheolaidd mewn gwahanol rannau o Gymru ac mae'r pregethu i ran dda mor ddigalon ydy'r olwg ar rai o'n capeli ni. Chi, mae yna rhywbeth mewn criw bach o bobl yn cadw'r ffydd ac yn cadw bethau i fynd. Achos yn y pen draw, pobl fel yna sydd yn werthfawr i'r achos yn nhw yw halen y ddear. Dafydd Iwan, dwi wedi mwynhau treulio amser gyda chi ar y Cwmni Bach, ac o'ch chi'n sôn am grywiau bach yn dod ynghyd. Dwi wedi gwerthfawrogi heddi yn fawr iawn. Gai ddymuno Nadolig llawen i chi? Diolch yn fawr, yr un fath i chi te. Diolch yn fawr. Edrych ymlaen at y Dolig. Wel, am sgwrs ddiddorol, dwi mor falch bod Dafydd Iwan wedi parhau i wneud yr hyn oedd e'n credu ynddo fe, yr hyn mae'n amlwg yma ganddo fe angerdd drosto fe o hyd. I fod e'n credu yng Nghymru, i fod e'n credu yng Nghrist, a i fod e'n credu yn y Gymraeg, achos mi fydden ni'n gymaint tlotach yn byd hebddo fe. Mi ydyn ni, mae'n siŵr yn falch bod Dafydd Iwan yma o hyd. Ac os ych chi wedi mwynhau y rhifyn hwn o'r Cwmni Bach, yna dwedwch wrth bobl eraill am y podlediad yma. A gobeithio y cawn i'ch cwmni chi y tro nesaf yn y cyfamser Nadolig llawen.